Eden hon a Pathen in, nu le pa ana sem in, loupi tah a ana go pang in, tunin sopi teni hin gom in. O chungmang Pathen, sopi teni hin chenna hi, chenna hi, lung le noiya, lung le noiya, mi janelna a ja um hen. Pathen gotsa chu mihem in sukhen hih hen. Akitep lhon na hi tutet jing lhon hen. Genthei ni nop ni hi hen. Pakai nangin hin umpi. Phattheina chamkim hung chang lhon hen. Kona Eden hon a Pathen in, nu le pa ana sem in, loupi tah a ana go pang in, tunin sopi teni hin gom in. Kona Eden hon a Pathen in, nu le pa ana sem in, loupi tah a ana go pang in, tunin sopi teni hin gom in. O chungmang Pathen, sopi teni hin chenna hi, lung le noiya, mi janelna a ja um hen. Pathen gotsa chu mihem in sukhen hih hen. Akitep lhon na hi tutet jing lhon hen. Genthei ni nop ni hi hen. Pakai nangin hin umpi. Phattheina chamkim hung chang lhon hen. Tuna adam le uvin, natoh bangin, atin le tin hin gom in. Alung le alung hin kan gom in. Ngailutnan hin kan gom in. Achilhah teng gam loiyan hin thangsah hen. Genthei ni nop ni hi hen. Pakai nangin hin umpi. Phattheina chamkim hung chang lhon hen. Kona Eden hon a Pathen in, nu le pa ana sem in, loupi tah a ana go pang in, tunin sopi teni hin gom in. Hichan geiya eipuipau, ipau Pathen, amasapen tah in loupina le thangvahna eipeuvin ahi. Amasapen in tuni nikho ikimanchahna ding dan u ikin gon u simlhahna hin nei phot ning kate. Pathen hou dan thenga kichenna. Gollhang Khum Zebedai Kipgen le nungah Lhaineihoi Hoisi Singsit. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen. Kin thempu Pastor Chungkhugin Mate. Amun Tuinom Christian Church, KCC. Anikho tarik 27 March, kum 2025, Thursday. Aphat 11. Phat homto ding Pa Gosat, phat pat taona Pu Kamkhothang Singson, mipi la sahkhomna. Pathen adam le eivi houbung la number 14na. Maicham semna, upat, maicham semna le houbung seiphatna pa hung kikhel to ding ahin, neocha khat. Phat pat taona kichai a, mipi la sahkhom kichai chai le, houbung seiphatna, Pa Lenlalsem Secretary, Tuinom Christian Church. Maicham semna, Upanu Pautin anu. Kin theng phat, kin thempu in in lahpeh untin, pahvui opehna le Pathen vahchoi la sahna, KCK Tuinom. Lemna thusei, Pu Genkhohang, vahchoi la sahna, Pu Lenchung Haokip, houbung te phat, Upa Suikhomang, Pu te phat, Pu Hemlal, vahchoi la sahna, BYD Tuinom, houlimna, Pu Thangjang, Tuinom Inpi Pu, houlimna innei te phat. Hiche lai muna phat nong a hi phat hung kithum dungjuiya, phat hin thum ho bou hung kipe ding ahin, mi jouse hung hilou ding ahi. Kipa thuseina, Pu Khupthang insung bepa, phat chaina le ankong taona, Pastor Seitinpao Gambih Pastor. Receptionist a eipanpi diu Pu Letlun, Pu Khailunmang, Pu Khailam. Chuchu tuni nikho a ikimanchahna ding u ikin gon u ahi toh lhonin, iphat jouse Pathen khut a vopsahna le Pathen henga taona eimanpi ding u Pu Kamkhothang Singson phat mun nape hitiuve. Tuni nikho a kakimanchahna diu hi phat chomkhat sungpi chu ngah lel in nikho le phat te ho kana tep uvin. Hijeh chun hiche nikho hi mu thei ding le chule mang thei dinga hi mi tamtah te ho amang thei lou um jongle, kathumnau le kataona te ho neisanpeh uva kipa umtah maiya phat bula neidinsah jal uvin amasan namin theng thangvah in nakoma kipa thu kahung lhun u ahi. Vannoi leiset, hahsatna hui phalou, nisa phalou, tahsa dammona, mipite ho kabonchauva hi imacha umlouva neichom khen uva, damsel a kipah tah a kaphat te ho mangchai thei dingin, kakipat ding kon uva nahenga napanpi ngaichan, hicheng a chun hatchungnung Pakai Jesu Christa minin nahenga kataovun ahi. Ana simin nu le pa. Ana simin nu le pa. Ana gomin lultah in. dincheng ape. Phattheina dincheng ape. Pathen Adam le Evi, nana gam in pen tin, tun jong hi teni gam in phattheina jankim hin pe. Pentil thu umchan bangin. Pentil thu umchan bangin. Akicheng tai hiteni. Akicheng tai hiteni. Anu apa hin dalhan. Anu apa hin dalhan. Kikhen kit ding neilou ding. Kikhen kit ding neilou ding. Pathen Adam le Evi, nana gam in pen tin, tun jong hi teni gam in phattheina jankim hin pe. Kilungset to gel tah in. Kilungset to gel tah in. Kivahto jing jing lhon hen. Kivahto jing jing lhon hen. Apheu alhao khat hihen. Apheu alhao khat hihen. Lungkhat in incheng lhon hen. Lungkhat in cheng jing lhon hen. Mounu lemnan ana ding soh kei hitiuvin. Tuin, polanga mounu le a party ho chu hung lut untin, hilang muna hi pastor pan ana kisan ding ahi. Mounun ahin phahna jon ho sese chu ajet avei a ho sese in mounu lemna in ana ding soh kei hitiuvin. Tun mipi ana tou soh kei ta hitiuve. Houbung secretary pa in houbung seiphatna lekha simdohna chu ihin neipeh paipai diuvin ama phat mun ana pe kit hitiuve le. Nisim 27 March kum 2025, Gollhang Zebedai, chule nungah Hoisi Lhaineihoi, Pathen houdan thenga kichenna ding kin gon dungjuia, Pathen le houbung mithengte amasanga hiche houbung seiphatna lekha simphong thei dinga ka um jeh in, phat pha eipeh a Pathen thangvahna kahin pe masa in ahi. Tuinom Christian Church, KCC, Churachandpur Gambih number 2, Manipur Synod. Date 27 March 2025. Houbunga kon seiphatna lekha. Tuinom vangkhoa cheng Gollhang Khum Zebedai Kipgen, kum 35, son of Upa Lenlal Kipgen le Nu Pautin Kipgen hi Tuinom Christian Church, KCC, houbung member hina lhingset nei mi ahi. Ama hi houbung sunga ding le khanglai sunga dinga Gollhang seiphat chang mi chule senthei umtah mi ahi. Khanglai KCK sunga committee member in apang jingin chule CBS Sunday School teacher in jong apang jingin ahi. Tuni nisim 27 March kum 2025 Thursday nikho a Pathen houdan thenga aji nei ding hi Church Committee in vetchilna akinei toh lhonin, ahimona ding ima umpoi tin hiche seiphatna lekha hi Houbung Church Committee in kahin peuve. Upa Suikhomang, Chairman GMS, Lenlalsim, Secretary, Tuinom Christian Church. Anina a, houbunga kon seiphatna lekha. Tuinom vangkhoa cheng nungah Lhaineihoi, alias Hoisi Singsit, kum 26, daughter of Pu Nehkam Singsit le Nu Ninglam Singsit hi Tuinom Christian Church, KCC, houbung member hina lhingset nei mi ahi. Nungah Lhaineihoi Singsit hi houbung sunga ding le khanglai sunga dinga nungah seiphat chang mi chule nungah sinthei umtah mi ahi. Khanglai KCK department sunga committee member in ana pang jingin chule CBS Sunday School teacher in jong apang jingin ahi. Tuni nisim 27 March kum 2025 Thursday nikho a Pathen houdan thenga akeng neina ding hi Church Committee in vetchilna akinei toh lhonin, ahimona ding ima umpoi tin hiche seiphatna lekha hi houbung Church Committee in kahin peuve. Upa Onkhohao, Chairman KCU Tuinom, Lenlalsem Khongsai, Secretary Tuinom Christian Church. Hiche seiphatna lekha hi kin thempu Pastor pa khutna hin pedoh ngal inge kate. Maicham semna, Upa Nu Paotin anu ama phat pe tive. Pathen in lungsetnau, taonau ana sangin, Pathen henga kana thumna, kana taona ho, Pathen in anikho le phatah a eipeh jiuvin kipa thu kahin seiye. Tuni phatna ho jouse jong Pathen minin nabonchauvin chibai kahin bol e. Chule hitobanga Pathen in gol le dai jong eisuboi thei ho umlouna dinga kana taona ho, kathumna ho, tunia phat le amun tah a eilhunsah jiuvin maicham, kipana maicham kahin sem e. Chan chu kasei thei tante. Kin theng phat hin la dingin, kin thempu in phat ama in pha asah banga hin la dingin kin thempu khut a phat mun ipe kit tauvin ahi. Gollhang Kum Zebrai Kipgen le nungah Lhaineihoi Singsit akingaina hon hinkho dinga ana kigel lhah hon tah jeh in tuni nikho hin alang alanga anu le apate ho ahin, houbung mite ho ahiuvin, phatseina ahilouleh dan thenga, houbung dan thenga kicheng mo ahipoi ti phatseina lekha ahin peh toh lhonin, amani le alang alanga houbung mite, insung mite ho ngailu a hung kikhom, haosa upa, government officer, chukit le Pakai jal a jana chang lhacha ho ahiuvin, nabonchauvin Pakai minin kajanau salam kahin peuve. Tuni nikho a alang alanga ana kihouto lhon a houbung in jong dan thenga kicheng thei ahi nai ti lekha ahin peh toh lhonin, atehpi ding upa nun jong maicham ahin sem toh lhonin, hiche kin hi chomkhat in man deu hintin. Kichen kiti hi eihon einop man uva kibol ahipon, ahinla eihin sempau Pathen in ana tundoh, ana phudoh ahi jeh chun, tuna tahsan chate ho hin ama itahsanna ban uva, ama ijabolna diuva chu tuni nikho a jong kin inei diu ahitah jeh in, Bible chang khat chang ni simdoh utin, aban chalou hite. Semtilbu bung 2 chang 21 na chun veu hite. Hiche jeh chun Pakai Pathen in mihempa chu a-in mumil sah in, a-in mumil lan in anahgu khat ahehlhan, anung chu aphen atom jal in, anahgu a kon chun numei khat asemdoh in, mihempa henga ahin puilut tai. Hichun mihempan, hiche hi kagu kachanga kon, kaphe kavou a kona kiladoh ahin, pasal a kona kiladoh ahi jeh a numei kiti ding ahi, ati. Banin, Matthew bung 19, ve kit u hitin, simdoh kit u hite. Matthew bung 19 chang 4 na chun tin asei ahi. Jesun adonbut in, hiche thu a hi semtil a pat asempan pasal le numei a asem ahi, kiti Pathen lekhabua nasim khah lou u ham? Chule hiche jeh a hi min anu le apa dalha a, aji toh kigom ding ahin, amani tikhat hilhon ding ahi, akiti. Hiche a hi amani pum ni hitalouva, pum khat hilhon ding ahi. Hiche jeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen ati. Pathen in athu phattheiboh hen lang. Tu nikho a hi kichen thudol hi, minu mipa hen lang, chukile mi jouse hin kichen thudol hi hesoh kei diu ahin. Hijongle tuna hiche hin tungdoh hin semdoh pa hi Pathen ahi jeh a. Pathen ijabolnauva, tuni nikho a, gollhang Khumjebrai le nungah Lheinei Hoihoise hi, amani jong hitobanga chu kin itohbit pan ding tah jeh uvin, masapen in, apalainu le apalaipa idoh masat diu hijeh chun, tun amaho hung ding uvin tin. Palaipa dong masa u hitin, Gollhang Lelen, nangin najena ding, navei a ding, naloipa ngaitah Khumjebrai hin avei a ding, ahinkho dinga gel Hoise hi alungthim tahtah a, ahinkho ding mong mong agel ahi ti natahsan a ahetpeh napan hem? Henge. Kipah in. Tun, palainu, mou palainu dong kit u hitin. Tingsonhoi Sonum, nangin najena ding naloinu Hoise hin ahinkho a aumpi ding mong mong, kichenpi ding mong mong a agel a, ajot ahi nai ti hi natahsan a ahetpeh a napan hinam? Henge. Kipah um e. Apalai tenin jong, houbung miten ahetpehna bana apalai tenin jong hetpeh in, tuin moupa dong kit u hitin. Ahile, Gollhang Khumjebrai, nangin hin donbut in lang. Semtil a Adam Eve chu kagu kachang, kaphe kavou a kona kisadoh ati banga tuni nikho a, ama nangin jong Adam and Eve angailutna hitobanga chu asei banga, navei a ding Hoise hi nangin jong itobanga chu nagel a, kichenpi ding nati hinam? Henge. Kipah um in, anina dingin, nagu nachang, naphe navou banga nagel Hoise hin alhahsam alhinlelna um jongle, kei mopoh ahi ti hi Solchah Paul in asei banga, Christian houbung angailutna, houbung dinga akipumpeh banga hi, nangin jong naji dinga nahol teng nalhen Hoise chunga hi ahinkho dinga nakipumpeh nangam a kichenpi ding nati hinam? Henge. Kipah um e. Moupan thudoh athumna chan gei in donbut to lhon in, tun mounu dong kit u hitin, aman hin donbut kit in tin. Semtil a Adam and Eve chu kagu kachang, kaphe kavou ati banga tuni nikho a, Aisi nangin jong najehna ding, Golhang Khup Zebra hi, nakisahdohna, naphe, nago banga nagel a, kichenpi dinga nanjot hinam? Hinge. Kipah min anina in. Agu achang aphe avo banga nakigel. Khup Zebra hin, alhahsam alhinlelna aum jongle, kei mopo ahi tia nagel a nanjotna nakichenpi ding hinam? Hinge. Ahile athum channa dingin. Solchah Paul in asei. Pakai jal a pasalte, najite ngailouvin ati banga tuni nikho ahi. Nangin jong, itobanga chu Pakai jal a napasal thu a nanun a, jen dinga nakigel a, nanjotna kichenpi ding nati hinam? Hinge. Kipah min. Akitepna hon athum channa ichai u ta lhonin banjom in amani akhut jeh in hung kituhto hon intin. Kanung hin jui hon in lang. Dam nikho hung lhung hen lang. Dam nikho hung lhung hen lang. Veiset. Veiset nikho hung lhung jongle. Hen lang. Hausat nikho hung lhung hen lang. Vaichat nikho hung lhung jongle. Vaichat nikho hung lhung jongle. Christian. Christian insung khat. Semdohpeh tei dingin. Nungchon kit louhel dingin. Keima Ngah Lhaineihoi. Nangma Jebetai. Kaji nahitai ti. Le. Houbung mipi le. Pathen. Pathen anga. Kakitep in ahi. Kakitep in ahi. Ahile. Aban che jom kit u tin, nakhut kilha hon in lang. Tuni nikho ahi ama. Kichenna kin iman to lhonin. Akingailutna kho bei ahi vetsahna in, moupa in. Dinga, angailutna among bei hi vetsahna in, khutjem hi hin bupin tin. Hitobang ma chun mounu Hoisin jong Golhang Zebra hi angailut ahinkho dinga, ahimong nai ti vetsahnan, aji ahitai ti vetsahnan. Ahile, nakitepnau chu kit le. Achelhah tol hinen tu. Golhang Zebra in, kaji mong ahitai ti vetsahnan, amai hin hodoh le phante. Certificate na kikhut henna kanei diu ahin. Tanglai hon su, achun phante. Pan intin, abanin mounu, abana palaipa, abana palainu, ban ban chalu hite. Tun mounu. Tun palaipa. Tun palainu. Tua hi abana vangthum pehna, taopehna man ding ahi jeh in, gontup piu le kipah inte. Chungmong Pathen, nangma kahin lheh je. Chungmong Pathen, namin lo jong kahin thang e. Tuna Adam le Eve nagop bangin iteni hi hin gomin, amit le amit hin gomin, alung le alung hin gomin, athin le athin gomin, ngailutnan hin kan gom jingin. Chungmong Pathen, namin lo jong kahin thang e. Tunia upanu, inneinu, atehpen, kipana maicham, lolhinna maicham, vangbohna maicham ahin luidoh hi, nei lunglheipeh uva Elijah maicham nasan banga, gimnamtui banga hung kilhungdoh ding nakhut a kanlhan uvin ahi. Chungmong Pathen, hiteni hi hinsan, vomgui pha nasah bangin hinsan, thinghe tuinou pha nasah bangin hinsan, gopi tuinou pha nasah bangin hinsan, hinsa sur hih in. Chungmong Pathen, hiteni hi hinsan, cha le nao in hinsan, damtheinan hinsan, sum le sel in hinsan, phat khat teng amani le achilhah ten namin lo jong hin thangsah hen. Huhhingpu Jesu mina katao ahi. Ding hon in, kitu to. Ding kitu. Tuni nisim 27, alha lha 3, kum 2025 nikho hin, Pathen in nu le pa ana gopsa, tun nikhon, keima Pakai lhacha Pastor Chungkhogen in, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng Pathen minin, nupa ahitai ti kahin phongdoh in ahi. Pathen gopsa mihing in sukhen hih hen, Pathen in phattheina boh hon hen. Na dinna mama ding kit bou. Khanglai hon, nahon phat nan kilo diu. Chu teng teng keiho phat hung kichai ding ahi. Kuki Christian Church, Manipur Synod, Christian marriage certificate. This is to certify that Mister Khumjebrai Kipgen, age 35, son of Linlal Kipgen, Miss Leinehoi Singsit, age 20, daughter of Nekam Singsit, were joined in proper holy matrimony on the 27th March 2025 in the year of our Lord 2025 at Tuinom Christian Church. Minister Pastor Chungkhogen Mate, Kuki Christian Church. Tuin khanglai hon, vahchoi la sahna le pahvui opina phat chun kilah tau le phante. Loi ho jong hung kigong be uvin tin. Tunia i lop pau, jinei pa hi gel ahile, khanglai sunga dinga hi kisonpi um tah le, khanglai in, ka khut u ka keng uva ka man miu khat ahin, ajinu jong mi vangpha um ka sauvin. Tulai khanga dinga, hiche tabang gollhang pha, gollhang hoi, khanglai sunga ga kimu hi gel ahile kipapi um mama jengin, nungah ho, ina thangset behseh lou diuvin kahin temin. Khanglai in bolthei imacha dang kanei pouvin, kabolthei sunu, kipa thilpeh neokhat kahin nei nom in chu, lamkai lang hon presentation di chu hin choi leu chun kipa um inte. Jokhat le kisei sao be hen lang hile, seikhel hung tam ding ahin, jemtia akilom ding kadei val behseh jeh uva, khanglai lang hon kana bolkhel u um ahi jongle houbung lamkai ho hin mipi ho jousen, Pathen mina nei ngaidam diuvin avel a ngaidam kahin thum kit in ahi. Khatvei hin simdoh inge kate. Amasa jan hi a kapeh u chu achang ahin, tuni a hi ani hita jeh a thu jong neo khat hung tam deu ding ahi. Mangmo Jemgop, Holy Matrimony of Zebedai Kipgen and Lhainehoi alias Hoisi Singsit. Ngailut, Golteini, Chungmangpan, solang nakhu lhon hen. Mangpa Janggop kai noiya Hamjang pha lhon in, Guinu thimthu pah bang kisut teng, Thangjing inte golvah nikho loupui, ka ngailut nau Khaogui bang jam jing hen, tunia golvah nikho lhon kahin kipapi u, hetjing na dingin, nagol chengin hiche Mangmo Jemgop hi kahin peuve. 27 March 2025 Thursday, nalom Golcheng KCK Tuinom Khopi. Hiche hin pedoh diuvin tin, nungah hon pahvui jong chin choi paipai leu chun kipa um inte. Houbung mipi le Pathen anga iphondoh jouva pat a, ahinkho hon dinga tohkhom masat pen hon dingin loi teni kahung toh tante. Mounu le moupa chunga kipa vetsahna khut beng ham ti chu kana gon thim le, kagon masangin ibeng tauve. Khut beng chu ikipana uvin angansei tai ti ve. Tuin, lemna thusei Pu Genkhohang ama phat mu kit tai ti ve. Bol ding kahet lou jeh u chun kakipa behseh jeh uva chun polanga kana kigol uvin, chibai kana bol soh kei uvin. Hiche a chun chibai kabol vang chun, chibai bol jeh helou le va kipah jong komin kavah le uvin, tichun insunga hin nina hetthem diu hin tin. Ajeh chu, hui lah a hin del loi in aum uvin, machine chunga hin del loi in aum uvin, kenga hin del thei in ahin del in, tuni kin hi nin del khompi soh kei jeh uvin nachung cheh uva kakipah uvin. Hijeh chun insung mite thalhengin keiman kakhut ban jet phalin salam kahin bol uvin ahije. Tua jong insung mite hin kalem uvin, kotphunga chibai kibol le, alaimuna kalem uve ti seh hilouva, ajou phat kichai hung hi teng tah jongle, kakipanau vetsahna jal a jong chu, ahi khamkhama chu ankong jong iso khom kit nalai diu chu kalemnau a, anukha pen hung hi ding ahije o. Tuni phat na hi, laimuna, kei hi ading ding kahipon, kapa neo ahin, Zebedai pate ho lah a, alen pen pa cha kahin kei, Thangkhomang chapa Khumdinthang chu kahin. Ama tua hi Guwahati a kijen a um jing lai hijeh chun, alou theilouva kei kahung din ahin, kipa thu jong kasei soh jou pon, lemna thu sei ding dan jong keiman kahethem thei jou pon, ahinla alhinglou jouse alhing a neisanpeh uvin tia phat hichan chu hitante kei phat. Tauvin tun vahchoi la sahna Pu Lenchung Haokip, aman Pathen vahchoi la sa dingin phat mun nape tai tive. Ka la sah masangin gol le pai hon eingansena khat hin bol ing kating. Tunia golhang ahilou le Pa Zebedai hi, agol le pai asian gol chengin kipapina khat kanei nom uvin, ahen ho thusei hile, keiho hi lom khat mong mong kahiuvin, neo lai a pat a vutvai hin sep khom a ti ho ngel ngel chu kahiuvin. Hichun Tuinom Sporting Club kiti khat hi kana sem uvin. Hiche min a chun tuni hin ama hi ajinei nu khah pen jong hita mai thei ahin. Kipa thilpeh khat kahin nei nom uvin, amani hung dinpeh uvin tin, loi ho jong hung uvin lang, hiche ngailut jal a thilpeh neocha hin hin sanpeh diuvin kahung tauve. Kan la sah ding hi Chung Pathen in alaitansa ti hi keima la sem ahin, hijongle, artist dang ho naote ho kana sahsah ahin, tunin keiman hin sang kate. Chung Pathen in alaitansa, mihem in apel theilou, sen le toiya nupa hidinga. Gontupsa ana um jing, gol teni na khankho lhon, tunin khut thenga sui le janggop nahi lhon tai. Kum sonin pah jing lhonin, hamjang phat chang jing lhonin, chung gam mopui Achangseh hiche kitepna jong amang bei ngailutna hijing hen. Kal khat a kon lam sao jot din, Pathen lhanpi chang lhon in, lamsuh lamtou nop ni le dan in. Thohhat le ngailutna in, jokham in che jing lhon in, limtheng bang bel ta insung nom hin semdoh lhon in. Kum sot in pah jing lhon in, Hamjang phat chang jing lhon in. Chung gam mopui golvah ni, lhun kahsen hiche kitepna jong amang bei ngailutna hijing hen. Cha le nao vei le gouvin, salhon in phunggol laiya, Pakai lungdei molso jing lhon in. Gim le chol lungleng vaite, kingaina hijing lhon in, hinlai damsung in mongin chengkhom jing lhon in. Kum sot in pah jing lhon in, Hamjang phat chang jing lhon in. Chung gam mopui golvah ni, lhun kahsen hiche kitepna jong amang bei ngailutna hijing hen. Kum sot in pah jing lhon in, Hamjang phat chang jing lhon in. Chung gam mopui golvah ni, lhun kahsen hiche kitepna jong amang bei ngailutna hijing hen. Pathen in iboncha diuvin phatthei boh peh tauhen. Tuin houbung te phat Upa Soikhomang phat mun lo din ikou tauvin. Phat sot tah ningkum a patna igal doh nauva January a, aphat in atip uva. Tuni nikho hi itobanga iti hung lhun ding ham ti mu masa hih jongleu hen, itaonau le ithumna ho Pathen in eilolhin uva. Tunia kichenna kin loupi tah ho muthei le mangthei a ipuipau, ipau Pathen amasapen tah in thangvahna ipeuvin ahi. Chuteng le tunia houbung hetpina noiya tunia Golhang Zebedai, nungah Hoisi, amani kigopna le kikhutsuina kin gon program a ngailutna jal a hung kalsong sah le lhanga sopi u le nao, Chuteng le pi le pu, tu le cha, haosa upa, Pakai lhacha ho, khosung naiya gamla a, ibonchauvin tu jing, tu phat tah hin, keiho Tuinom KCC thalheng in Pakai minin nabonchauvin ngailutna salam kahin peuvin ahi. Tuni hin kipa um tah jeh in, hitobanga Pathen dan thenga kikhutsuina le kilhahna le kichenna kin gon le program hi houbung lolhing tah a kibah vanga chu um jep jep lou ahi. Hijeh chun kum ijat jat ham dan a hung um jiji khatvei vei. Aum talou ding ham o, itia igel teng le khatvei chu hung um jap ti tobang ahi. Ahile akicheng umlou mong mong ham itia ahile, nosuh le lalut ding hi kumseh ahi, ni le thum chu um thim jing jeng tho hi ngal. Kichen ji helou ham iti jongle hi dih lou. Ahivanga chun akichenna ja um dan pa helou ngen akihin. Tuna ja um tah isopite neo, inaote neo, ichate neovin hiche kin loupi tah a abolnau chunga hin seijou louvin houbung in achung uva ikipanau iga phongdoh uvin. Hijeh chun houbung in hitobanga dan thenga jinei dinga lhahdoh thei numei ham, ahiloule dan thenga numei nei ding, jinei ding gop thei ham. Hiche chu aum a ahile, houbung in kipapina a dangka 10,000 kipa, ma kipapi ding tia houbung in chena lhongpi khat dan ana kinei pa hi, tuna hi keiman houbung thalhenga kahin pehdoh ding ahin. Chuteng le avela din sangin houbung sunga lomgol Mission Board hon jong, GMS lom in jong, hitobang dan ma chu akinei kit in, nungah gollhang Pathen hou dan theng toh kitoh a jinei keng nei ding ho jouse hi, GMS lom in jong kipapina a dangka 5,000 peh ding, bolpeh ding, kipapi ding ti ahi toh kidungjuiya, hiche kin teni chu kahin kop ding ahin. Ajole, kei jou teng le lom houbung sunga lomgol ho, adang dang ho jong chun phat chu hin manpeh diu hitan tin. Hile phan tin, tamtah jong seilouvin, tuni nikho hin, houbung in dangka 10,000 in akikipapi in, GMS lom in dangka 5,000 in akikipapi in, hiche houbung thalheng in, keiman kipa thilpeh a kahin peh ding ahi. KCC lomgol ho kichai phat teng le khosunga houbung hon jong bolnom nei um a le phat mun an lo pai thei u ahi. Nute ho itaona gao ahi jeh hin na, amani jal hin Pathen avel in kathangvah e. Tuni hi nikho loupi tah ahin, nikho thupi tah ahi jeh in, amani jal a kum ijat ham jou a nikho thupi tah iman jeh uvin, nute hon kipa vetsahna a tuni hin dangka 5,000 mama kahin pe nom uvin. Chuteng le, tua hi bana hi kicheng um kit ham, um kit lou ham khel lou hi jeh a chun, committee member ho sese hung doh na lim kilapiu te na. Ajeh chu itaonau ga ahin, chate ho thu angai ding hi, nu le pa thu angai ding hi, nute ho, pate ho lunglhaina pet ahin. Hijeh chun tuni hin lim kilapi lou ding pa mai e. Committee member ho jouse hung doh na lim ga kilapiu tin, amani jong hi Pathen min loupina din hung kisan lhon in tin na. Hiche chan chu nute hon KCN member lah lutna toh kop in lim ga kilapiu te, kakipah uve. Pathen amasapen in jana sangpen kahin pen. Chuteng le keiho tuni nikho hin Jubilee in hitobang kin theng jineina ahin neina chunga hin keiho Tuinom UPC houbung ten jong kabol theisun u kipa vetsahna in Holy Bible tahsa le lhagao a apuihoitu ding lhon le Christian insung hoitah hin semdoh, ahin semdoh nadiuvin, kipana jal in neocha hijongle hiche hi kahin bol thei sun u chu, hun peng katin hiche chu kakipapi nau ahi jenge. Tuchung tuni khophatna, Zubidai kiang neina dinga KBC houbung ho ngailut tah a temna einei jal uvin, keiho houbung lamkai ten jong seikhomna kanei uvin, tuni khophatna hin kipapi vetsahnan kongtong khat hin peuving katin, ka houbung treasurer pu vin, hiche chu hin choi intin, hiche chu keihon kahin pe diu himai inte, secretary pu toh. Tokhompi lamkai teni jong, upa teni jong langa hung le chun phante lim ga kikap piu tin. Masapen in phat pha eipeu Pathen thangvah man lang. Songsebo Christian Church in jong tunia akicheng teni hi kahin kipapi uvin. Nasatah in thilbol theina imacha nei hih jongle veng, lekhasan khat kahin pe diu ahi. Lekhasan sunga hi thil mantam tah aumpon, tunia hi Songsebo houbung miten kakipapi nau chu le kataopeh nom u chu, chanu chapa tamtah hingnu le hingpan hung pang hen o ti hi kataonau ahi jenge. Hiche kahin pe jou teng le lim kahin kikap piu, keiho phat kichai ding ahite. Kahet khel lou ahile Gambih a houbung lamkai ho ijat ham khat ihung u hile kilom in kahe in, phat mang nom im sausau chet diu hin. Chulai a hi lim kikappi phat u le iman paipai diu hi jeng intin, ana tou ta diu vo. Ajole ding khop beh un nate. Pathen jal in tu hapta pa sung hi, eiho Gambih tu sunga kin le dong tamtah pi aumin. Jan hi chun, hiche lai Tuinom khosunga nungah Hoisi lhahna ana umin. Hiche toh kilhon chun D. Phailen a jong, keihon jong a itia kabol khah lou u khat, mou lopna kanei un. Kagel sangin nom kasah in. Ahinla thil jouse hi aboipi a kipan a ahile ahah deuvin. Hiche jeh seh seh a chun hah kasah in. Gambih neocha hijongleu hen Pathen in phat pha eipeuvin. Nidang phat umlou hile kilom um tah a. Tu hapta pa chu ani kibanga gamtin itol u le, ahi dan dan in kahung kiseimo tenin. Jan hi jong chu hung teitei dinga kakigel lhah ahin. Ahinla hung teitei dinga kigel lhah chu tolsunga, tolsung minin phat kamangin, abana Gambih minin phat kamang kit in, chibep chu hun di tam tile Gambih KCK ten a memento u ihung not khum kit uvin. Gambih tu sunga hi KCC um talou hile kilom hela chu kachanga chu mun thuma kaga pan ahin. Tuni hin Pathen in phat pha eipeuvin, Gambih mina, tolsung min hilouvin, Gambih mina hung dingdoh thei dinga kaum jeh in, amasan damna eipeh a Pa Pathen loupina kapen. Hoisi ahin, Zebedai ahin. Kahet khel lou ahile Gambih tu sunga lamkai ahilou ahile, ami jousen kihesoh kei hijongle, meeting a che mun dom, kikhopna a che mun dom ho sese hin, Zebedai toh Hoisi hi kihesoh kei dingin katahsan in. Kikhopna a kimu jing, ahilou ahile meeting a kimu jing, nungah gollhang hi gamsung hin apoimo mama jengin. Kapan eina hilna khat chu, houin kailou kiti chu manthei aum hih e eiti chu. Kagollhan laiya kona hin, itobangin ching kisa uvin lang, itobangin them kisa jongleu chun, houin kailou kiti himhim hi houthei aumpoi ati. Atop top ma chu kan tahsan hi chu. Abul tila chu ka tahsan lou hel ahin. Tuni hin Zebedai hin hoise ahin. Ka kipah in, atum beh in, Gambih, Churachandpur Gambih tu thalheng in. Houbunga hihen lang, ahilou ahile khosunga hihen lang, insunga hijongle, thei khamkham a Pathen thu a ikimanchah nau jal in, tuni hin nu le pa kinepna hung chang dingin, Gambih tu thalheng in, Pa Pathen koma vangthumpehna kan nei hihen lang, chule achaina dingin, ti kichenna ho a ka lunggel a um ji khat chu. Tulai hin, dan a kichen jongle kikhen jong khoh beh kit talou hile kilom. Nidanga chu mi dan a kichen le kikhen di chu thi gin a gin u hi chu. Nidanga chu chijeh a chu anom nom chu asun a kijam a, anom nom jan a kijam a, chu chu anop phat phat le kikhen kit uva, khoh beh lou hile kilom. Houin a hoitah hung kicheng a kikhen lou hel diu tam tile, kum ni ham kicheng hon a kikhen kit jeng hon ti tabang aumin. Amani hi khutin te katina ahipon. Pathen in hung mapui lhon intin, tuni a mipi hicheng jat hi ahetpi ahin. Hiche chunga pastor pa aumin, pastor pa chunga i Pau Pathen, chung Pathen in tuni i kichen u hi eihetpi u ahi ti hi, ajo a Pu Lenchung ti dan hile, pastor pan agop tah na hile, pa ti thei jong ahitan na. Cha nei nai hon hijongle, Pa Lenchung le Nu Hoisi in na suhmil hon lou hel ding ahitai ti chu kaga temna ahin. Hiche toh kilhon a chu atoupi ho jong hin boipi deu angai jin na. Kei jong hin dan a ji kanei in, kanu khu toh kikhen hon leng katoupi pa hi hoilanga um tam kahet lou ta chu. A number jong nei talou, agam a mun gamla tah a mi khat ahi jeh in, hoilang asuh hitam kahet tahih in. Tuni a toupi teni hin, iti jongle la khatvei beh chu hung kina tei hon intin. Zebedai te nupa jong khatvei beh vang chu nana lhaisuh teitei hon hung ngai di dan hi, chunglang hahma um ni hon le. Mihem hin Pathen in mopohna eipeh ho kitup tah ilah ahile phai. Chule achaina kei a dih kasah mama khat chu, pastor ho jong hin mi igom gom uvin, akikhen jongle khohsa lou atam e atiu chu. Igop ho hi akikhen ahile pastor ho jong hin, keimo ahi tin kilah chet leu hen na. Khuti le, tua pastor pa hi kaseina ahipon. Keiho khu hin ama vang hi chu hoitah a kahet chen. Pastor Chunggin sanga Pathen mi di hi Gambih tu sunga hin umponte kati. Akho a le eijep got jing ji ahin. Tichan a hi sakho ngaisah khat ahin. Kingai neo tah, atamjo pi a hi kei hi alen jo dan a ka um ahin ama sanga hi. Ahinla tuni a kasei nom chu, pastor tamtah jong hin mi gop di lele aboipi a, aban itiu ham ti adon lou jeh a hi, akigom ho hi akikhen um kha hi diu ham kati jeh a chu, Pastor Sima te in jong ana ngaiven nalai hen kati e, mopohna kaga peh be hi ama jong Gambih mina. Kakipah e, chan chu kanop nop kan sei e, seikhel ama le kingaidam ute. Gambih in jong thei kham kham in lhomcha khat ahin, isei toh te a kasum peh got nu chu lhom a lhom e. Mi hin chomcha cha sei a tamtah tah peh mai thei hin. Ken sao a sao kan sei a lhomcha khat kan peh kit diu hin. Ahuti jeh a chun kei chang seh din dang e. Kamin mopi di hung kihol ing kating. Gambih pastor pa, Pastor Seitinpao jong hung dingdoh intin. Gambih executive pa, Zebedai pa hijongle, ama jong hung dingdoh henlang Gambih lamkai hina a. Upa Mangkho hin, finance pa hi ahung ding, Upa Dalkap. Ahung, finance pa jong ahung ahile hung intin, ahung lou ahile lang hin, lim ga kilahpi utin iphat chainau hitante. Hung dingdoh leu chun kipa um inte, Gambih lamkai ho jouse chu. Houbung lang toh kisamkai a, Gambih chan gei phat in apeh u chu amaho lim akilah jing lai uvin, pute phat mang dingin. Pute phat mang dingin Pu Hemlal eina kiginpeh u le kipa um intin, amaho lim la hung chai chai le pute phat in ahin jui pai dingin Pu Hemlal ana kiging dingin kahin hesah e. Masapen in tuni nikho a katupau Khum Zebedai jineina di chunga ngailutna neitah hung kalsong ho jouse chunga kakipana chibai kahin bol masa e. Tuni nikho hin seinom tamtah chu kinei ding hin pute hina jeh a chun, hijongle tampi seipoi kating. Amasapen a eihelou tampi um ding ahi jeh in, keima le keima introduce hung kibol masa ing kating. Zebedai nu hi ahile kapa toh penpi nge nge ahin. Amaho sopi lah a hi kapa hi, keipa hi alen pen ahin. Hijeh chun tuni nikho a hiche lai mun a ding dinga jong hi kapa neote ho um thou ahin. Hijongle, insung mite ho le program hin sem hon, inpi chapang jo hijongleng kapate sanga inpi alen pen kahi jeh a chu hiche lai a ding dinga neihin gonna chung uva jong nangho chunga kipa thu kahin sei masa e. Kipa um kasa in, hitobanga Zebedai in hitobang lunggel ahin neina ho hi, tulai khanga katute insunga kona hitobanga houbung dan theng le Pathen mina jinei hi um kha nailou ahi in. Hiche jeh hin, hitobang lunggel ahin nei a, nu le pa thu ngaitah a, tuni nikho a mi hijat in kipah tah a iga op thei ho hi loupi kasa in, hichun achunga hin kipana lentah kahin phong in ahi. Kakipah e tin jong napupa hin imacha kabol peh thei pon, tuni khon jong imachan jong kakithopi thei poi. Hijongle, akham khama mun chom choma napute hi kium thang deh duh ahin, combination jong kanei thei pouvin, network umlouna poa um jong kium sau sau jeh in, ahung theilou jong aumin tuni nikho hin, hijongle ahung theilou ho jouse, kei jal a nangaidam diuvin ngaidam kahin thum in ahi. Kei kahung din thei a, alen pen a neikoi uva, nalah uva kahung jao thei jeh a chu ahung lou ho jouse jong ahung banga nagel diuvin kahin temin ahi. Tuin jong kahung tam pouve ti jongleng sim leng 30 kalhin mai thei jou ahi. Neocha cha ho pumin sim leng. Hiti chu hi thotho ahin, kilom tah hung lou aum khah le kahin ti thu ahi bouve. Tuni nikho ahin, tilkhouna thu jong kasei nomin, kisei them hih jongle, asei jouse, kamasanga hin sei ho jouse in, kipa thu asei kom uvin, mounu moupa asei pha lheh jeng uvin, kipa aume. Hijongle hitobanga sei phat ichan laitah le hin, mihem a dingin lhepna hah ni ti hi ageldoh hon dingin kadei in ahi. Hiche lhepna chu hoiya hung kon ding ham tile, insung mi, i insa, i u i nao va hung kon ding hi nalai ahi. Hitobang lhepna ho thoh jou ding le dou jou dinga chu akigot hon ding hi kadeisah in ahi. Christian insung nom khat ahin semdoh theina hon dinga chu lhepna tamtah hung um ding ahi. Ahiloule, ate apu ham, ate api ham, ahiloule, a unu ham, naonu ham, upa ham, naopa ham khat na kona lhepna hung lut thei ahi. Mihem ihi sunga hin lhepna ding jat tamtah tu ding aum jeh hin. Tuin katute ni hin, Christian insung nom khat nahin semdoh honna dinga chu, lhepna itobang um henlang hijongle, athoh dan, apom dan, nathem hon ding hi kahin tep nomna pen ahi e. Chubana chun anu le apa jong hi kaga ve jin ahile, anu le apa dinmun hi kaga geldoh le kalhi asuh nom jin. Kanite lah hin, anu hi kani ngeingei ahin, kanite lah a hi ama hi avangpha pen ahi kani hi. Zebedai nu hi avangpha pen ahin. Adang ho hinkho man hi kaga gel ji le kalhi jong sohdoh ji ahi. Tuni khon kani jong vangpha kasa mama e. Chapa thungai tah, houbung mite, ahilouleh area mite, khosung mite seiphat changtupa kanei hi, anu le apa jal hi, ti kahet jeh in anu le apa chunga kipa thu kaga sei in ahi. Hiche kakipah e, ijat sei hen, sei ing kating, kakipa thu ijat sei jongleng, imacha nakipana thei diu. Tuni kho hin napupa in kabolpeh thei pon, hijongle napute ho, napite ho in gondoh khamkham u hi, napinu hung hen lang, hile pha intin, thilpeh kipa, thilpeh neocha kanei nom uvin. Ikipa jeh a ikibolpeh u hi, alen aneo, athupi thupi lou jong nagel da hon in lang, napute hovin hichan geiya lunggel nanei a, nu le pa thu nana man a, mipi hijat op thei dinga, hitobanga jinei nakin nanei na chunga napute uvin kakipapi uve ti vetsahna maimai a, hiche hi kahin bol u ahin. Achaina dinga, mihem kihi jongle, pute hina khat a phattheibohna. Eima chu Pathen kihilou hin phattheiboh ji kihelou ahin. Hijongle, ideisahna pa chu phattheibohna tute ho hi kanei nomin. Hitobanga nu le pa lungto, houbung mi le ahiloule mipi le Pathen hena jinei thei dinga nakigonna chunga hin, Pathen in cha le nao hen lang, inchen khosa nasem nau hijongle, Pathen in tamtah in phatthei naboh hon hen lang, nu le pa sukipah ding tu ahiloule u le nao, nasopi nasanggam ho lunglhaina, kipasah jing mi hung hi hon in tin, napupa keima hin phattheiboh ji he hijongleng, ihou jing u Pathen in nadamsung hinkho hon in phatthei nahin boh hon tahen. Chan chu kei phat tante, kipah e. Kakipah mama jeng uve. Ajeh chu, golhang nahon Khum Zebedai in nana tiu hin, keiho hin Zebs Kuki ngial a kana kou u ahin. Ama hi iti le ahi da ti, kagangpan jong ino, keihon jong kano u. Kaga vet jiu. Neo khat kan sei ding heu dai. Kaga vet jiu, ati ji. Abul ipat le ama ana thase man kit ji. Ta chu hung kino, hung kino le, achaina chu, keiho panna jong chu ima hilouvin, kagangpa hin i ana lo kha ham. Tuna hi lolhing dinga um ta. Keiho jong kipah mama jeng. Hijeh a chu, ipi hile, se le pha le, KCC hung lut uva pat na jong, a KCK bana a K kihap be a, double K a kul lang sese kiloikhom ta chu, kan tol, kan tol u le, tunia hi ama chung hung lhung ahin. Double K member ho jong lungkham hih uvin lang, tu chung isum don u chu achaina jong hi mai thei ahi. Ajeh chu abana ding ho khu ahung doh ding ho hi ana ve leu chun, ginchat um behseh talou ngan kihiu ven. Hijeh a chu, neokhat anopna ding toh goma in sei ahin. Ka tipna nom pen le kadeisah pen chu, jinei hinkho kiti le nungah gollhang hinkho hi akibang pon. Hijeh chun jinei ahung hi phat le akhatna a api pen chu kikhelna hi ahin. Jinei a kikhel theilou chu aboi ahi. Hijeh a chu tunia pat na hi, tu jingkah chana chu adan um ahin. Tua pat na hi jinei kicheng nahi tah jeh uva chu, nungah gollhang lunggel pa chu nakhel lhan a, hatah a inchen semna dinga pan nalah lhan ding ahi. Kikhelna vang chu apoimo pen e, jinei hinkho a dingin ti chu achomlam pen a kahin tep ahin, loi le gol hon peh dinga kilom a igel u chu hin choi uvin lang, chuchu keiho phat chaina hung hi ding hite. Golhang Zebedai, Pa James Kipgen ahi kipapinan, hiche hi kahin peuve, by Double KK. KK kiti hi cool kiloikhom tina ahin. Tua hi ijat a cool kum nalai uvem ti vang chu kisei ponte. Hiche hi ngailut thilpeh in hin peuving kate. Double K hon seiding nei nalai uva le. Kakipah uve, hichan chu hitante keiho phat. Tunia kicheng teni Zebedai ahin, chule Hoisi hin, amani jong eihin dinpi den uvin tin. Loite ho kichai masang hin, chanute ho jong chu chilanga hung uvin lang eihon jong lim kilah khompi leu hen ti chu kan deisah hin tin. Vahchoi la sahna BYD Tuinom in eihin manpeh ding uvin, tun BYD ho phat nape hite uve. Vaihom team Pathen in tunia hi jaum tah kichenna phat pha imusah jal uvin Pathen thangvah in um masa hen lang. Insung mite ngailutna jal in tuni hin Gambih KCN nute jong kahung kalsong uvin. Mi jousen jaum lou tah a kichenna aman jing laiya, tunia chapa Zebedai le chanu Hoisi in Pathen le houbung ho mitmu a kichenna jaum tah, kichenna thengtho aman theina jal uvin, KCN nute hon jong kakipa nau thu kahin phong uvin ahi. Amani hi Pathen in adam kumkho sot dingin mapui hen lang, mite dinga phattheina hi dingin Pathen in vangboh tahen ti kadeisah nau thu chau kahin lhan in, tunia nute KCN hon jong kakipa nau vetsahna in thilpeh neokhat kahin gong uvin, chuchu hung pe uving ting, chuchu keiho phat chaina hitante, kakipah uve. I gamsung uvin angaichat pen, i namsung uvin jong angaichat pen, i houbung sung jong angaichat pen, insung jong angaichat pen, mi tamtah in amu theilou Pathen thupeh banga kichenna kin theng, mi tamtah in mu thei hijongle tuni nikho a, hilai a i chapau Zebedai hin, i chanu Boisi in hitabang ahin muna chung hon ahin, houbung mite ho nakipa diu katahsan in, insung mite ho nakipa diu katahsan in, hijeh chun insung mi ho le houbung mi ho jouse kipana bana, keiho MC Mol Christian Church in jong kahin kipapi uvin, i Gambih sung uva KCU pate lom jong kahin kipapi uve, ti vetsahna in, kipa man in, thilpeh neocha tam hijongle, kakipah uve ti vetsahna in MC Mol Christian Church a hin, Gambih pate hon kipa thilpeh chu kahin pe uva le, hiche chu tuna dia keiho phat man achaina hitante. Ngailut umtah sopi gollhang Zebedai ahin, chule nungah Hoisi in Pathen houdan thenga kichenna ahin neina chunga hin, insung khosung guh hilouva, eiho Churachandpur Gambih 2 KCK te hon jong, KCK jong ahin choihoi lheh jeng hih in, hijeh chun amani jal in Pathen i thangvah uvin, achung lhona Gambih KCK ten kipa thu kahin sei uvin ahi. Kipana jal u le ngailut nau het jing lhonna dingin kipa thilpeh, memento khat kahin pe nom uvin. Thuchang asunga hung kijih ho hin simdoh inge. Kuki Christian khangthah, Churachandpur Gambih 2, gollhang Khum Zebedai Kipgen, nungah Lheineihoi, chungmangpa le houbung dan a se lungtoh a janggop nakin a nagolching in kakithang-at piuve. Kilungset guitan hih hen, kingailutnan angkoi toh kolni lepda hen. Christian insung nom semdoh ding, chule chun le jo kinepna le khangthahte a dingin kumkhon lamhil meivah hung hi lhon tan. Houbung le vangkho jem hoi dingin chungmangpan nasa lhon hen. Semil in, Chairman KCK Gambih 2, Ningcha Secretary KCK Gambih 2, chi kahin pe don le keiho phat hung kichai pei pei ding tai e. Houlimna nei ding Pu Thangjang Tuinom Inpi pu ama phat mun napeh kit tahi tive. Sao thimpi na che tan. Thusei ding achom thei lam lam a sei ding hi phat in kagel in. Kakipah e, tuni nikho phatah khosung vengsung le insung uva boina hahsatna imacha um le hela Pathen in phat phatah eimusah uva. U le nao mipi hijat joujai, tuchung Upa Lianlal chapa kin neina akisuhkhom jeh uvin amasapen in Sempau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Hiche kichenna kin gon loupi tah a kigong houbung program a phat manlu tah eipeu houbung lamkai ho le insung mite ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni hin hiche kin gon a hung jao, hiche kin gon lolhinsah dinga panmun lentah tah hinla thempu Pastor Sunggin, chuteng le Pastor dangdang gamkai langa le mun dangdanga hung ho, kalval a chu Pastor Reverend numei khat in neisun u, Kikim, Thenkim ilah uva hung jao jong hi, ikikhopnau asu hoi in, alolhin sah e ti jin, Kikim chunga jong atumben kipa thu kahin sei ahi. Tuni hin, Upa Lenlal le Kikim hi ihetsau hijongle themkhat kasei nom chu, amaho hi khosunga amani nupa hi keiho Tuinom houbung KCC sunga hi chairman tu ahin, mopohna sangtah houbung hi ama khut a um tobang leuva mopohna nei ahin, ama hin chapa mo lopna kin anei thei hi kagel in thangphat um kasa mama jengin. Tuni hin Lenlal chapa nungah khat agun ajam e kiti le jachat na ma um ding ahi. Achapan jong anu apa thu angai a, houbung dan thengtah a mipi hetna Pathen masanga kilom tah a jineina anei hi anu le apa jong achoi anin, houbung miho jong ichoi an uvin, tengle khosung jong achai anin, adeh in kei khosunga houbung a mopohna nei khat, haosa khat hina toh kilhonin, kei jong kathang apha maman, kei jong kamai alenin, kamai apah in, u le nao hijat, Tuinom muphalou ding le Tuinom hekhalou hon jong, tuna Jebediah in loupi tah a jineina kin anei jeh a khosung nahung mu jong hi kipa um tah le thangphat um tah ahi, kipa um kasa mama ahi. Hijeh chun apa hi, hitia hi houbung mopo jenga, houbung a hi kisalal jeng ahin. U le nao dang jong nahetpi diuva kadei khat chu, ataona hi Pathen nasan ahi tia kalahpeh ahi. Ama jong hin itile achapa hi dan theng in ajinei thei dem ti hi aboipi mama ahin. Ahile, isei machan ho, ija machan ho bangin koima jousen kichenna dan theng hi amo mo lou ahi. Dan theng a kichensah, akicheng teni jong avangphan, chuteng le insung mi jong avangphan, khosung jong kavangpha uve. Hitobang kipana kinei ho hi, dan ahilou a kipana kinei ho hi, Pathen vahchoi lou thei ahipoi ti chu u le nao ho masang kahin seidoh nom ahin. Tulai hi leiset chunga kipana sangin gentheina le kana, dana atamin, khatvei vei hitobang kipana loupi tah imu ho hi Pathen vahchoi choi dinga kilom, Pathen koma kipa thu seisei dinga kilom khat ahin. Hijeh chun Upa Lenlal le insung miho nachung uva Pathen minin kipa thu kasei nahi. Na u kei hi thusei hi kathem pon. Thu hi chom kasei kati le, kanu in nasei sao ji e tin. Ken la, kathusei sao lam hi kahe be hin. Thu kasei ding le, achom tete a seigo khat kahin. Chom khat sei ngan tin sao tah nasei ji e tin. Tang ho sao an sa kha dam kahe kanu. Midang in itin agel lum kahe. Dani lunghem ni, khosunga thi ni, man ni thusei khohah kasa in. Kipana thusei hi thanop um in. Hitobang hin khosunga kipana thu hi kisei sei jeng thei le ti ho hi deium ahin, ahinvangin akichang jou poi. Ichan son son u tuni hi ikipah soh kei uvin, khosung mi jong kakipah soh kei uvin, ahung ho jouse jong nakipah soh kei diu katahsan in. Hijeh chun sao tah hin seida tang katin, kakipah e ti jeng hilouvin, thilpeh khat kabol nom uvin hichu, Thinleng le kaneipi le monu hin choi lhon in lang, akicheng teni kipa thilpeh khat thei kham kham u bol u ti. Tamtah kisei jongle, kakipah e ti chu, mi jouse kaikhom ahin, achom thei lam pen in hin seng kate kabol ding joh chu hin bol jong e. Seikhel lam le kingaithem u te kakipah e. Inpipu a kona phat ahin manchai ta lhonin, aban hi inneite phat ding ahin, hihen lang hijongle, inneite jong ana ngai kham ham ham hitiuvin, Reverend Lela, ama in phat ahin lahpeh leu, ama phat mun nape hitiuve. Khuma, kati mai a, kati mai u chun kani phalnu. Amau chate hi tampi hi va ti mai katin. Kei kaneo lai, kapen ma kipat a Kol hi ana la cheng khom. Tunung a hin Lamka lam hin ahung kium khom diu ta. Ka u te mun chom chom um jeh in U Suma, Reverend Thanglin Sum chunga khan kading a, athi khan. U Tunpao chunga kadin kit le, nikhat nikhat song adovin, lou thei louvin kache kit in. Ale tuni hi U Lal, Upa Lianlal hi, ama hi kakihou munpi pen ti mai ka. Phone a kakihou munpi pen le hi, tun nikhat nicha khan le ahung a. In thak kanei tai, thingkang phai kati le. Kanu, apite, tumai le kum 97 lam ahi ta. Te khun ahung ve sek a. Ni 27 le Zebedai, jinei le hung teitei de te ka diary book a katep te. Hung lou khak de kalou. Kagel le tuni hi program dang bon aum poi, jani ho kha poimo tak tak, kochom lam a um a. Tuni hi hun ong khat in um a, kakipah a. Chu, katute hun ahi, U Suma hi, U Tunpao hi kadin ahile, thase kom kom kiding. Tuni hi chu kipak tah a ding katah chu. Kipak tah a din ni de hi ti kalungdam mama, hung le kahung vak a dak 8 vel hung kipan. Ale, hitin kiti tale. Dan a khan apupa kha Hemlal ma. Khoi um lem kati le, ye mul da khogal a khum kahi te ka kholam nai u hi di dan hi. Hiti kati ta chu. Tulai mi thil sut te hin agen u chu. Zebedai, pu tak tak chu keiho kahi dan koi u chu. Reverend Luttinlel teu hi. Tongkhosat kapa. Tongkhosat sopi chu kani heta. Ye, Hemlal te ho la chu a junior u chu. Junior. Ni chu kei. Apu tak tak te chu kei kahi. Ti kagel hi, ni ka chu. Kani um da le, Zebedai piang thei lou dei chu. Ni Lianlal um chu ka Zebedai, ka ngaito le tuni hin. Ne, tu hi, katute hi, Mangte, um nalai mo, pasal kha. Ama ji nei kit tak le, pute hun, kei le piang masak din number one. A second na Hemlal. A khuti lou le, kei hung talou di. Jeh chu thu khat. Niangboi hi, um nalai em the po, Niangboi mo. Niangboi hi je Thangjam Road a um lai kha kahe the. U Lal a chanu, Niangboi fel mama jeng iti le. Pasal fel tak anei hi ti ba, ahou thei chi diam le chu kahe po bang chu iti le, ahou thei chi kati chu. A fel hi ti ba mo, tuni hi kavak gal mu. Kalungdam a. Katute fel thei u chu. Chang chang le je tui nu man kava che sek a. Hichu pakhat hi kei din de kava gen dan chu. Niangboi, a insung pon hi Pathen malsomna dong un. Bang la sem um ti le Zebedai te le, bang bang hem Delhi lam po va che chang le mistri ti, lainu hi hoi dei kati. Mi gola thupi taka, na va nei kileu le kalung adam a. Hichu kakipakna mama hi chun. Dang khan pakhat kigen kit le. Haosapu hi, ahi he pona chu ken ama chanchin hi kala kan se kalung adam a, i haosa a ji gol i nei hi. Tuinom khopi hi ama ji ken, so changkang. Tuinom te gucha khat akiman e ti sang a chu. Tuinom te kicheng ding ong mui ti kha hoi jo chu haosapu kipak dan kha mong ka ngaito le. Hi ka gai le le, hi chu. Hi chu hin tin, i kho le chu hoi in, i gam le chu hoi in, ti kha hi. Ahile, thil tam, hitin va gen tong tang ka. Mi ho dan khan bel ho bang bang kipe tulai chu hi e, kei bangma pe lou di. Kei chu tulai hi program ka che le, numei ho le chu abar tin bang bang pe, pasal chu che mai di. Ahinla tu chung hin hitin ka gen e. Ka tute hi Zebedai te hi, CC vang hi eimu le eimu kha lou di hin la tin. Tu hi hun ong la niam masak pen u, Thingkangphai, T Haimol, Khothak, ye bus terminal lam te, bus terminal umna kha mo. Building khu kikhen sian, birin hung masi chen dai kati va, ka um jeng ui chu. Jia mun a khu la hung ding u. La hung ding u, la nu la pa, ai diam, la hung ding u. Hung leu chun tuni hi la hoi be ka, hung pha le la hoi nalai diam ka he poi kha. Hung hemil diam le ka he talou mo. Jeh phat chule present kabol thei le kabel diu. Tuni kei chau hung o, la pite ho le fel tak tak ahi va. Kei sanga kachate ho le fel jo mai thei hiu. Abang chu le tuni hin present bangma pe pong katen. In la hung phak diu. Kapu tak tak te in chu kava phang kala ti diu mo. La hung phak lou le la hung lou di lou chu. Hikha hin tin, chun tuni kahung tuna khan, U Lal kianga, an ne lou di, tu le chaten an ne ngai lou. Pute na tu, tute na hi tu, tute na hi puten an kine ngai lou va hin, kei bek in hi kangai kha, la che tang ka, kati le. Ei nei poi, bek in an la nek da eite. Nal deu khan ei va kho upa ching tak khat hi dan hi. Hia chu, ai nu an ne nom kileng le, tuni hi. Bek in a um ahi ken mo, an neng katin. Tuna chu akile bul tho tai ti bang mo. Akile bul. Kei le katute na, ak thatu po va ti jeng hi tang katin. Keiho pastor pension ho mang kan nop, nop va gen kahi va bang chu ta le. Tuni hi, ya, kipapi asang nan, an le neng katin, lim takin um katin, Mangte ji nei kit tak, ji ka um diam chu kahe poi, abang hita le mo. Pute hi, le ngaisan diu a senior kahiu ti kha, katute ho hi, hita kahin, thethem nu loi amo, kakipa ka hotunu bang le mo. Hotunu ti mai le hen, hotunu ti mai ka Reverend Thienkim bang hi, ahi na. Ama hi kaphak kei lou, ka school kai lai jou, atop min tin, keihon pha jou lou, bang hita le, lungdam um kasa tuni hi kimuto hi, kakipa ka, atute hi malsomna, dan khan pute ho, pastor te hon, ape jou ta ba, kalungdam a, Pathen in malsom in tin, kimu jel hitin u, jeh insung hi, Lalpan hung umpi jel hen ti hi, kathutopna hi, kakipak hi. Talon in, tun in neite phat ana pe hitiuvin, in neiten phat aman jou phat teng le, Diphai Len houbung a kiging uvin lang, tun in neite phat ana pe hitiuve. Chapa le kachanu kichen ding nikhoa, kichen nikhoa kouna ngaikhoa, hung ho jouse, tuni in neipa hina in, Pakai Jesu Christa minin kangailutna sangpen chibai kahin peuve. Tuni hi ka u um hen lang, kei chunga hi damna lai leu, kei hin insung mi a phat kalah got lou ahin. Ahinla kei chunga pat a hi program akisem nin jong ahungin, chuteng le thil dang dang tamtah kasei khom nung hin thakhat pen natna khoh tah neiyin Guwahati a kijen in aumin, tun jong hal thei louvin, ipi ahi diham ti kihethem lou hel min, ahinkho hin natna in achunga vai ahom tan. Hia chu keima anaopa hi insung thalhenga hung ding kahin. Ahi a ding pen ka upau alen pen pa chapa Khumtinthang kami upau, keiho a dia ka upau ahi. Hiche chu themkhat insung langa kaga sei hin tin. Abana, pute langa hin. Ajeh chun Pu Hemlal kiti hi, kei a dia chu kapu ahi naipon, Zebediah a dia, aninu chapa ahi a chu, apu Hemlal phat kipe ahin. Zebediah lungmanna ding chu, tua apu Hemlal ahin. Amavang, kei kathi phat le kalungmanna ding chu, Reverend Leila, na, ajeh va thu seipa chu ahi. Hiche chu kei lungmanna ding ahi. Kei poina, tuhin tha jou mat jou neileu, Mangte hin, chuteng le Zebediah hin, tha jou mat jou neileu, Pu Lelte kom chun sangong alhutna diu vem na. Dan jong phal lou mai thei ahi. Ahinla kei vang chu, katha jou kasai kamat jongle, angong kathah ding na. Jo nikho jong kathah thei ahi. Hiche chu kikhetna khat thil themkhat kasei hin tin, kapun jong thil ngeitah eiseipeh uva, pute hon jong eiseipeh jin, Pathen min kipa thu kaga sei ahi. Tuni hin sei ding kauvin, lhomcha kasei ding ahi. Tuni March lha hin paning katin, March tarik 3 in kapengin, March tarik 15 in 1973 in ka inneipi toh kana kicheng uvin, 1974 March tarik 30 in chanu tahpen kana nei kit in, March lha mama tarik 10 hin chanu aneo pen ahung pengin, tuni March tarik 27 hin mi koma um, aumna kahet lou, kachanu kadam sunga ding, tuna chanu deium tah, Pathen in eipeh nikho, houbung mite het le Pathen henga kiphondoh nikho kaman jeh in Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tuna hitobang kin loupi tah mai Pathen in eijosa manna thei dinga phat pha eipeh, kei jong kana dam lai a. Chuteng le insunga ding keu hilouvin, khosunga dinga jong, houbunga dinga jong, Pathen in damna eipeh hi kakipana pen ahi. Adih in seipha kit ing katin, tu chunga hitobang kin loupi tah mai kigong hin, Church Committee hon phaten kin loupi tah mai eibolpeh uvin, ma jat December tarik 12 ni hin, Leijangphai langa apalen ahung jeh chun, kholai lenga kache le ana um in, kei jong chun chalak deu ten bete ga phone in, chini le bongnoi hin choi vo, apalen um pet ahi, katin cha-om kana pan in, kakinoh thim hi ding ahin, 12 nilhah a kacha-om chu 15 le kahung kit ding ahi, katin. 15 nilhah kacheu le kape uve, eitiuvin. Tarik 6 nilhah hin, Leijangphai a kache kit uvin, anikho eiteppi uvin. Anikho tep nikho hin, kei hi January, February tilou kahi. Mi tamtah in lha man dan, ahilou le lha che dan aboipi uvin, ken chu kaboipi poi. January lha ahilou jongle February lha beh neiteppi uvin, ti hi, Hoisi nu le pa te, palen te koma chun kana seiyin, kakinoh mama ahiuvin, ahinla, hichun alou thei louvin tuni tarik 27 hiding ahi ti hi, insung mite ho jouse, kigop khomna le tu le be le, pastor ho chan gei in, in aphonpi chun nil ji kahe tapon, kangah lel mama in tarik 6 nilhah a pat a, January tarik 6 a pat a, March tarik 27 hi, kadam sunga nikho saopen a kagel ahi. Sao kasah dan dan, hihin, katahsa jong hi, kg ijat in akiman tadem na. Kangaitona jouse chan kaneh jongle kanehpi, ka imut le ka imutpi na, kachena jouse, min jong eihou thei talou. Hijeh chun, mi jousen nang mo nei hi, akipah pen ahi, eiga ti kit u. Kei jong akipah jong kahin, kakipana keu ahipon, kalung jong gim thou ahi. Tehson hitobanga phat geitah kibol hi ana phal behseh lou ahi chun, kei chu golui lai kahi lou vangin, golui chon chu la kin chon tei ding ahin. Hijeh chun, thina manna insung mite ni alhung tale iti ding ham, gamsung boi tale iti ding ham ti ho lunggel kanei in. Nikhat na chun nalai sopite ho hi, ahung boi tauvin ahile tarik 27 hi, jet le vei a hung gol le pai te ho hi, bon um hen lang i ati mong mong ta ding ham tin, kalung adong mama kit in. Kei jong chu, kamu nei ding, ahile chanu Hoisi, Lhainei hung lhun ding, kalalut ding nikho, ngah jing toh kom chun, damsel a um dingin, taona a, anukha pen taona gun tah chu, hapta masa Friday ni chun Jacob Kramer ta, Mao kiti JPM taona mun chun kana chen. Hichea kathil thum chu adang toh akibang tapon. Kachanu hung lhun ding nikho hi, nikho phatah, goju nisat jong nei control pen lang. Ahung ding ho boi lou beh ahung ding ho jouse damsel a hiche nikho hi. Kachanu kadam sunga ding le, chuteng le Zebedai in adam sung sea akivoppi ding alungdon ni, alungkham ni, akipah ni a akivoppi ding Pathen koma kana taona, lalut nikho hi damsel in nei lhunsah teitei in ti hi Pathen koma kana taona, abula pat kataona eisanpeh Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin, kipa ding tamtah kanei e, sei ding tamtah kanei e. Ahinla chu jouse chu seipong kate. Hichun tuna, hitin kisei le, kouna lekha kihom lou ahi. Akihopna mun jong aume. Hiche ipi ham tile, kouna lekha jong hi copy 50 ding vel bou kabol in, tamdeu bol ding jong nei le lam in ana toh pon. Hichun akhohna mun a man ding kana tin, Henglep lhang, chuteng le eiho Gambih sung, chuteng le mun dang dang alhang alhang in kana thotdoh in, ahin tuna hung ho damsel a kachapa Kingneina, chuteng le chanu kadam sunga ding le eijen le ding, kachapa Jebediah dinga adamsung nikho a kikoppi ding, lalu nikho a hung ho jouse, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh hen lang. Tuhin, alungdon ding hi, kalungdonna pen tunin akilham lha tai. Ahivangin Pathen koma thum be ding tamtah kanei nalai in na. Hijeh chun, hiche chanu hitobanga damsunga ding le Jebediah a ding, adamsunga dinga hilai muna lalut ding nikho kataona hi kum 15 lang ana che man tan ahi. Hijongle tuna Pathen in eilolhinsah hi aphatcha eipeh ahi jeh in Pathen kathangvah in ahi. Tua hi, ikum jong hi, tehsa thusei le na, kihung hat talou ahin, mu bai ding hi katao kit ati. Tute mu bai ding hi katao kit phat hung kit tan a. Tun lah pana hi tao kit jeng ding tan a. Hung dam thei lhon hen lang, Pathen in phatthei boh lhon hen lang. Insung mite dinga, na tamtah le kei a dinga jong, atehpi, atehpu a dinga jong, na tamtah in tong thei dingin, tuna chan a deium tah, mipi het le Pathen masanga, lalutna kin gona, hung nai hin, tuni hin, na, amani jong ahin, loi a toukhompi ni ahin, tuna lai a houlim ho jouse, eideisah, eingaisah ho jouse, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Tunin D. Phailen houbung in phat mun le kipah inte. Pakai lenggam a dinga Upa Ngapdet kachan khompi, Upa Linlal, insunga hitobang bang le ham ho ahung chu a, ken jong kiging lou hela kana um vanga chu, hiche lai muna kin hi kahung lhah thei hi kangaito le, kei jong kakipah in, amaho jong kipah uvin tin. Adeh a hi keima lhachan a katohna mun D. Phailen Christian Church a khun, marriage kin ding khat aume ti hi kahe uvin. Moudong chun kaga chen, aphat hun ho chu kahung kitem uvin. Hiche phat dungjuia ding chun kaumna mun choma um kahin, kahin del in. Kahung lhun phat hin, akin chu kahin chai. Tuhin, tuni dunga hi in a hi toh thei phamo khat dang dang ho kitoh ngai ta kangaito le. Hiche lai phat na hin, kin ahung soh kit na hile, houbung sunga hi tohkhompi, houbung lamkai hon, upa teni na kache te hon angai e ti jeh uva hi kahung lhon le, kipa um tah khat in phat jong kamu uvin. Kakipah lheh jengin tuni, mo kigom teni hi navangpha lhonin, nanu napa lhonin, naumpi lhonin, insunga nanu napa uvin, kipa thu jong aseiyin. Kei kajinei ni, ka inneipi toh kigopna hi, kanu kapa jong umtalou. Koimacha ka insunga mipa hina, minu hina thusei ding jong mi kimu jou talou. Keima kaphung sung hi mate kahi jeh hin, Sachih area mate hung popo chu ka insung mi a kakisem le, aboi lheh jengin. Hichan geiyin khun dinmun kana ding ahi le. Tuna hiche ho hi kangaito le, nangho jouse jong Pathen phatthei vang nachan uva, nanu napa uvin naumpiu hi kangaito le, kipa um lheh jengin, hiche ho jal a kona Pathen thangvah jing um jing tin. Kakipah e, tuni hin D. Phailen Christian Church hi keihon jong kin kanei uvin. Ahile, adihtah chun, kouna lekha imacha jong kana mu lou jeh uvin jong jan hi jong chun, upate hi a insung uva mi tucha ahi ding jeh chun mo lha ding te hi ahung kigong uvin, abol uvin, athu chu kajah le, Upa Linlal chapa hin marriage abol ding ahi ti thu chu kajah uvin. Ahijongle la, ipi jong hiti kiam phot phot ta hin uta kahin um le, houbung upa hon in sol phat uva chu hiche kin tonglha chu kahung hin tin. Kakipah in kei jong hiche kin tonglha a kahung jeh chun, hung kikhom, houbung mite ho le, in neite hon jong, molmel bul in kibol jongle la, nei kipapi uvin lang, hiche thil tampi ahoi apha jong kahin toh jou pouvin hijongle la, hiche hi D. Phailen Christian Church hin, hiche hi kipa thilpeh a kahin pe hiuvin tin. Hiche hi ken hin peng ting, chule lim kap nom na kap u le hin kap uvin lang, hiche kei phat kichai nai ta hen u. Kipa thuseina, Pu Khupthang insung bepa, aman phat mun hin kilah dingin phat mun kahin pe tan e. Ajo a kapan aga sei banga chun tarik 12 December ti vel a chu ana kiche ahin. Ahile ani veina in hin phalpeh uvin. Amasa pen a chun idip a cha in, anom diuvem, nom hih diuvem ti ahin na. Ahile hin phalpeh kit tauvin. Ahin phal kit phat un anikho ding ho, ipi pi ho hi aban hi akichal thei na dem ti chu dipcha ana hi kit in. Anikho houbung lamkai ho toh, pute toh, akifix kit tan. Anikho hi dam le bit in akimang thei na dem ti chu. Ngaitona. Iti ti dam, imu thei louva ning kihel louva khat na kium kit na hin. Hiche a chun dilsu a taona toh thu a na kipan pan laiyin, nu le pa, pi le pu, u le nao tamtah in jong dilsu puma taona neina manpeh ho jal in tuni nikho a i kintheng ho chai thei, i chai thei tah jeh uvin, amasapen in phat jouse eichaisah uva i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni kho a ka chapau Jubidai le ka chanu Hoisi kichenna dinga eingailu uva, phat man tamtah tah hin dalhah a, ihung lhatpeh jouseu nabonchauvin kalemna salam kahin bol uve. Abanin, ka mounu, ka chanu le ka chapa hi neilunglhaipeh nauvam? Ngah ve ti mu te. Jubidai le Hoisi, nanu napate, napi napute, hou le beh langa lamkai, Pastor, Reverend ho, khosung haosa ho jouse masanga nakitahna hon le nakidihna hon neimusah uva, hitobanga kikhutsuina Pathen le mipi maiya nabol uva, nahinau kichehtah neimusah jeh uvin, nangni chunga nanu napate ho, napi napute hovin kakipanau sangtah kahin phong uve. Abanin khosung houbung panpina le kipa thusei ding kiti hi keiho dinga hi jo gol hilou tobang ahin. Sei ding ngen ngen ahi jengin. Ajeh chu neipanpina ho le neikithopina ho jal a hitia hi che lele a phat hichan hi ilhun thei u bou ahin. Hiche jeh hin houbung lamkai hon jong houbunga hetsah thei ahung hi a konin pan nasatah in neilahpeh uvin. Ahoilou ding, adih theilou ding ho jouse a konin jong nasatah in pan neilah uvin, chuteng le houbung sunga department jouse jong nasatah in pan ilah kit uvin. Chuteng le hiche lai houin KCC houbung keu hilouvin, Tuinom khopi sunga hin houbung ijat ham, gup ham aumin. Hiche ho jouse jong hin nasatah in neithanoppi uvin, neipanpi uvin, neikithopi uvin. Hiche ho jouse jeh a hi tuni hi, hiche kin theng hi kichai thei ahi ti chu kaga phongdoh in, hiche ho jouse jeh chun houbung, khotol houbung jouse le local houbung ho jouse chunga, department ho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Chuteng le kapa hi Gambih a dinga jong mi het khat chu ana hin. Houbung a jong tutu a hi chairman ahin. Hijeh chun Gambih lang hihen lang, tin le houbung hihen lang, department jouse hihen lang, Gambih a jong chun department jousen jong hiti chun pan neihung lahpeh uvin, namin u nahung tahlah cheh uva, kipapina neihung nei soh kei u hi, nachung cheh uva department jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Chuteng le khosung hi ajo in haosapu ahung dingdoh in kipa thu asei in, kipa um mama in, hitabanga khojol, kho le veng, hise gaose, ahiloule thusa lasa eidilpeh uva chu haosapu ahin. Akhojol a chon le hat bol theina chu ama a kon ahin. Akhojol ahi jeh a chu. Hitabanga khojol nomtah ahin dodoh a, hiche a ihung chen uva, kicheng jong ikichen u, khen jong ikikhen u, neh jong ineh u, hita chu nomtah ilhat thei pau hi. Haosapu leiset lentah ahin sempeh u, kho nomtah ahin sempeh jeh u ahi jeh in, haosapu chunga jong, haosapu le a department, aloi authority ho chunga jong kipa thu iga phong uve. Chuteng le pute hi ajo chun a ori le a duplicate tabang deu jong ahung gingin. Ahi thouvin. U Lel hi kei he u kati di dan ham hintin. U Lel hi pu ahin teng le Jebedai dinga apu jong chu um kit na ahin. Ahile pu tenin thanom tah a pu hi ding kichu leu, kichu jou, kichu theina khop leuva thanopna neiya neihung lhatpeh uva, kin thupi tah ho iga up khom jeh uvin, pu teni na le insung mite jouse chunga kipa thu kahin phong e. Chule tuchung kin hi keiho nei le nga le kasei thei kabol theinauva ibol diu hile vang chu imacha kibol doh lou ding ahin. Ahinla athu ahung gitdoh a, houbung ho kom ahung lhun a kona chu athu hi ki-im thei talou ahin. Hiche a kon chun sopi u le naovin, nei le gouvin jong nei panpiuvin, teng le sum le pai ajat jat in ti chun panpina hi goju banga ka insung uva hi hung lut jeng ahin. Hiche ho chu amin cheh le ahi bang cheh a kahin sei jou lou ding ahin, ahin panpi le ahung pe jouse chun nangho cheh in nakihet uvin. Hijeh chun nahin thilpeh ho le nei panpina ho, nei ngailutna ho jal in nachung cheh uvin kipa thu kahin phong kit e. Chule tha le junga eipanpeh u khosunga nungah gollhang ho ahin, teng le houbung dang danga ho hijongle nungah gollhang ho, eiho hi tua hin cha hi ga kikhop u le nom isa jeng uvin, nungah gollhang ho chun ijat masang hama boitah a pan ahin lah u chu ahitan. Jan 11, 12 kahepoi tia chu um uva pan alah jeng u ahin. Teng le toh le tham langa neh le don ngaito a, tu le be ti ho jouse jong boitah a hiti chu ikimanchah soh kei u ahin. Hiche ho jouse jeh ahin nungah gollhang ho hihen lang, tengle lhacha ho hijongle nabonchauva chunga kipa thu kahin phong kit e. Chutengle jan hi chun Hoisi lhahdohna kin kilom tah in inei uvin. Pute hon program thupi tah in nahin gong uvin, imangchai tauvin. Tun, hitabanga chanu deium tah, kilom tah, melhoi tah, aset aphat chu tuni ahin ken sei hih jongleng jan hi ahung ho jouse chun ihet diu ahin. Adingdoh jouse, asei jousen aphatna, aphat dan, ahoi dan chu isei uvin. Hiche tabang chanu deium tah, monpi um tah, asen atuiya pat a nahin sin uva, tua aga lo neh thei ti dam, aga lo thei ahi di phat a keiho kachan u ahin. Hiche jeh hin kapi le kapu chunga jong kakipanau sangtah kahin phong uvin, Hoisin hin dalha ta jongle, insunga, insung dap louva, lumtah a aum jing theina diuvin Pathen in umpi jou hen, ti jong kaga phon hihen lang. Kipa thu hi sei di tile hen, kasei them lou vang hin, sei di hi tamtah pi aumin. Na thilpha bolna ho le kahin phondoh, kahin seidoh jouse chu lethuh soh kei di hile, keiho hin alethuhna di neocha kanei lou u ahin, hijeh chun Pathen in nabonchau keiho neipanpi bangbang u le, keiho neikithopi nau lunggel naneidoh thei bangun Pathen in nachung uva ajat tamjo cheh in phatthei naboh tauhen o. Chuteng le abanin keima individual in phat chomcha khat kaga man nomin. Hoisi le Jubidai chunga kin thempu hina hung lahpeh uva, kin theng loupi tah eitoh lahpeh jeh uvin kipana jal in, thilpeh neocha hijongle kahin pe nom uvin, lungset tah in Pu Pastor in eiga dinpeh diuvin kahung tauve. Pon silpeh din hung lou diu ham? Neo hung o. Khotol haosapu Pu Thangjang, lungset tah a langa hung dindohpeh diuvin kahin temme. Jubidai dinga apu, kapu Hemlal, lungset tah in langa hung dindohpeh o. Ka u Lelpu, Reverend Lelpu, lungset tah in hung dindohpeh le chun kipa um inte. Hiche ikimanchahna ho hi video cover kibol ahin. Hiche media a hung kipen tin, ajou teng le iumna mun cheh a jong ivet theina diuva video cover eibolpeh uva, Haopu Gibeon Media te lungset tah in langa hin khatvei hung dindohpeh uvo. Conduct eilahpeh u, kapu Gousat, lungset tah in hung dindohpeh u. Tun abanin phat patna a taona eimanpeh uva ikin theng ho lhandohna eineipeh u, kapu Kamthang, Kamkhothang, lungset tah in hung dindohpeh u. Tun abanin ikin gon ho jouse khumkhana eineipeh dingu, Pu Pastor Seitinpao, lungset tah in hung dindohpeh uvo. Abanin, bu ineh le tui jong ngai kit ti tobangin, vahchoi la ngeitah eisahpeh u Pu Lenchung, lungset tah a langa hung dinpeh diuvin kahin tem uve. La eisahpeh uva Pu Lenchung aumlou le, ala thei khat in hung lahpeh jeng uvo. Tun abanin Tuinom Christian Church hi tuchung kichenna kina insung mi langa konin thilpeh khat kahin nei nom uvin. Hijeh chun lungset tah in ala thei ding khat in hung lahpeh uvo. Tun KCK te hung dindoh peh uvo, KCK, Tuinom KCK, KCK lamkai ho lungset tah in hung peh uvo, Tuinom BYD KBC a hung peh kit uvo. Thilpeh neocha cha ima kham hijongle, kabol thei sunsun le, kabol thei kham kham uva kahin peh u chu ahin. Kipah tah in neisanpeh soh kei jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin seijin. Tun achaina keijin, kapa hi area langa chun mopohna jong ana neijin. Ahile, ankong sem ding ana da mama jeng ahin. Kakinah dih dih jeng jiu khat chu ana hin. Akeiho chun akisem lou le kilunglhai kit lou ti tobang khat a khun. Kiboi lah lah a kana um lai chun, eingailu uva, insung mite ho, houbung mite ho, nangho panpina jal in, ankong sem thei dingin ahung um in, ahivangin kapa hi ada mama in. Hijongle ankong sem thei dinga um in, ankong kisem ahin. Ti ahi a chu Jubidai le Hoisi ngailu a hung kalsong kina ihung lhahpeh jouseu. Koimacha an nelouva ikinungle lou diu, an kam khat hijongle, kam ni hijongle, ineh soh kei diu ahi, ti chu. Ajona keiya, mipite kahin temna hi u, kaphat hichan chu hitante, kakipah e. Tuni nikhoa ikimanchah nauva, masanga gollhang Jubidai in atiu, nungah Lhaineihoi itiu. Tuni nikhoa kichenna kin gon, kichenna anei jou lhon tai, akicheng lhon tai ti thu ahung kiphondoh jou jouva, Pa Jubidai hin ti masapen chu Pa Lenchung ahi, namel sih ute. Abana Nu Lhaineihoi hin ti masapen chu, nute na kilah lut jiuvin KCN Secretary Nu L Momoi ahi. Hichu namel cheh utin, amani hinkhoa dinga nu le pa chan masatna pen lhon kamcheng ijah masat pen u chu ti kaga phondoh nom ahi. Tuin, phat khana le ankong taona eimanpi dingu, Pastor Seitinpao, Gambih Pastor ama phat mun napetai tive. Hinkho le phat manlutah eipeuva, nasemsa nipi lhapi noiya hinkho lhumkeiya dinga tipum khat hi dinga kitepna nei sopi teni, kichenna kin lolhing tah a eicheisah uva, hingjing ka Pau Pathen, kakipah uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Kipatna pat acheichan gei kinohphahna umlouva, kijumsona beihela eipui uva Pakai, nangma thangvah a, mabana an nehna ding hihen lang, mounu, mou insunga puilutna ding kin gon ho hijongle, kamau eipuipeh diu ngaicha a, thangvah tah thua, hiho jouse hi Huhhingpu Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Gollhang a kona hung khom jouse jong Pathen phattheiboh chang hen. Pathen in golvah bol teni vangboh lhon tahen. Damtheina hihen, cha le nao hihen, vangbohna lhingset in bol lhon tahen. Ho, ho. Tuni golvah loupi hi Pathen in phattheiboh hen. Sim le mar, sah le lhang a kona hung khom jouse jong Pathen phattheiboh chang hen. Tunia mupui golvahna a hung khom ho jouse, van golvahna a jong lhache dingin kahin temuve, kigot cheh ute. Ho, ho. Tuni golvah loupi hi Pathen in phattheiboh hen. Sim le mar, sah le lhang a kona hung khom jouse jong Pathen phattheiboh chang hen. Sim le mar, sah le lhang a kona hung khom jouse jong Pathen phattheiboh chang hen. Seipung katin, tuni hin damsunga dinga kikoppi, chapa dinga kana deipen le kana ngaichat, tuni chanu Lhaineihoi insunga hung lutna tepi alenlut toh komin, kei tepu in insunga chanu a, aneopen hola mi khat ahitai ti kaphongdoh in, Pathen in ama kona insung mite lungmonna mun eipe ding hi kataona ahin, hijeh chun ama hung damsel in, chuteng le, ama kona insunga lungmonna mun kanei nadiu hi neitaopi nau kangaichan. Ama jong tunin keima tepu in, insung mi ahitai ti phongdoh toh komin lahlutna kin kamang tan ahi. Pathen in phatthei boh tahen. Tuhin maicham kin a Pastor Seidinpao, Gambih Pastor pa hi lapi tin. Chujou teng le, laidonga mo se hin taona phat le midang dang seinom nei ding ho. Tuna dinga, sei dinga kilom tah kasei lou um intin, kakiginna bang kaseidoh poi, hijongle, mi lah ahin kitang kate, keiho chang kaum phat le kasei ding don, mi kasei kitang kate, Pathen in phatthei naboh tauhen. Thuphon, Revelation, bung 22, chang 17, thugol masa langa hin. Lhagao le mouvin hungin, ati. Ajapha chanin hungin tihen. Athu isimdoh nau Pathen in iboncha diuvin phatthei boh tahen. Hiche insunga chapa Jebedai, hepha jousen jipha akimuna dinga, insunga chanu pha, mou pha ahung lut theina dinga, taona ina neipeh jing uva, mou pha Pakaiya taona o changa ina kou jing u chu, itaonau bangin tunin Pathen in insung ahin chulsah tan. Hijeh chun hichan gei eipui uva amasapen in iPau Pathen thangvahna ipe ding ahi. Hiche toh kilhon chun chanu deium tah, ahilouva ahile kineppi um tah mou dinga, hiche insunga hung vailhung sopi Lheinehoi, tahsa mou ding bou hilouva, Pathen lekhabun asei ma banga, lhagao le tahsa mou dingin, ani toh gel a, lolhing tah a hiche insunga nadinmun namopohna la jou dingin, Pathen in phattheina boh hen lang, Pathen in hatna nape hen lang, Pathen in damna nape hen lang, Pathen in hiche insung nahin chuhlutna kipat in, insung ahin, insunga minu mipa, naji ahin, insung mite jouse dingin phatthei vang le ham channa hidingin Pakai lhachan Pa koma phattheina kahin phon ding ahi. Hijeh chun tuhin keiman Pathen henga taona kanei le, hiche kipa thilto sum le pai lhandohna kanei le, hiche chu hung jing ngai tai o. Tao te. Hinkho le phat manlu tah eipeuva, alungsetna longlou eichan uva, tuni nikho a jong kipa umtah kin loupi lolhingsel a eicheisah uva, Pakai, kadeitah u kachanu, hiche insunga, insung ahin chutlut chan geiya, kamau eipui uva hin jing kapau Pathen, kakipah uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Pakai, insunga, insung mite jouse toh khel a mipan, hiche mou hi, mou jong ti talouva, adeisahna, angaisahna banga, chanute lah a alhumpen dinga, lalutna le phondohna le kigellhahna anei toh kilhonin, kakipapi uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Tunin hiche insunga Pakai hung vailhung kachanu hi, ama jal a insung khantou le machalna neipeh uva, ama jal a insung damtheina neipeh uva, ama jal a insung vang le ham kachan theina diuvin, nangman Pakai, ama ahin, aji ahin, ahung chengkhom ding jouse nangman Pakai phattheina boh a, nangman amau napuipeh dingin nakhut a kahin vopsah uvin ahi. Phat khat lai chun Pakai anehna, achahna, agihna mun chom ana hijongle, tunia kipat a hi a itia ana gih khah louna, ana neh khah louna, ana pansat khah louna mun a hung vailhung ahi toh kilhon a, hiche mun a hi hung pansa a, hiche mun a pat a hi hung vaikon a, hiche mun a hi hung vailhung ding ahitan. Hijeh chun Pakai, hiche amun amol hi, He Pa, ama dinga Pakai, na lentah tohdohna, na lenggam kehlitna, inchen louchen semdohna, khankho nunkho thodohna ahung hi theina dingin, kachanu ahin, achenkhompi ding insung mite ahin, a in ahin, a inmun ahin, ijakai a nakhut thenga hin lhangdoh a, chuteng le vang le ham kangaichat ho ijakai neilolhitpi diu deisahna a, insunga minu tehpen na angsunga ahin luidoh hiche thilto sum le pai hi, insung mite jouse ding le kachanu uva dinga gimnamtui a neisanpeh uva phattheina boh ding ngaicha a, hiho jouse hi huhhingpu Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Chutante. Ken chomkhat phat hin lang, mounu le moupa hin, atoukhompi teni ahin, chuteng le mipite ho, nu le pa te ho, chanu te ho in, mounu le moupa te ho vailhunna dingin keiho in, theitui Juice neocha hijongle kahin lut uvin chu ga don khom u hitin. Hiche i donna diuva chun Pastor pa in taona khatvei in manpeh kit u hen lang, chuteng le chanu te hon theitui chu kan hop diu kan hetsah. Chanu ten kipana jal a don ding, chatui, theitui asem ho don thei dinga ka um tah jeh uvin nangma ka thangvah uve. Hitabanga thilpha hin bol chanu te phatthei boh dingin nahenga ka tao uvin ahi. Chuteng le ka don diu chatui, theitui te hi phatthei nei boh peh uva, tahsa damna, kingailutna ahi theina dingin, adon jouse a dinga phatthei boh dingin huhhingpu Jesu minin kahung tauve. I kitepna thu cheng hi Pathen le mipi chu ahetpen hung pang tahen. Ka penna chun le jo cheng le ka sing sung cheng ho dalha a, na vanglim a pah dinga lunggel lhahna kahin nei jing vang hi ngailutna jal bou ahi. Ni chu khat aso, hingkhom pahkhom ding, amang bei ngailutna chun ei kan lon tai. Nopna dan a ho jot khompi dingin kahin lheng tai lang, ka lungdei pen chu i kitepna thu cheng hi Pathen le mipi chu ahetpen hung pang tahen. Mang bei jeng u vang ngailutna chu mon mang louvin, nou jing hen akum kho in, pah jing hen akum kho in. Ni chu khat aso, hingkhom pahkhom ding, amang bei ngailutna chun ei kan lon tai. Nopna dan a ho jot khompi dingin kahin lheng tai lang, ka lungdei pen chu i kitepna thu cheng hi Pathen le mipi chu ahetpen hung pang tahen.